Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini nuncivit Mariae. Et concepit Spiritus Sancti. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Gratiam tuum quaesumus Domine mentibus nostris infundi, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnatione cum novimus, per passionem eius et crucem resurrectionem gloria per cum, per eum Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Angele Dei, cucustus est mei, mi tibi commissio pietate superna. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti.